В воскресенье, 6 мая, Гагаузская автономия отметила один из самых значимых праздников — Hederlez. Мероприятие состоялось на конеферме «Ат Пралин» в городе Чадыр-Лунгу, где для гостей организовали ярмарку изделий народных умельцев, дегустацию блюд гагаузской национальной кухни, а также конно-спортивные мероприятия, состязания «Алтын ат». Сегодня на празднике вместе с нами присутствует председатель Народного собрания Гагаузии Владимир Михайлович Косак, депутаты парламента и Народного собрания Гагаузии, представители дипломатического корпуса в Республике Молдова, гости из разных стран мира. Празднование началось с 10 часов утра. На празднике были гости из разных стран, около 200 человек, которые приехали в эти дни на международную конференцию в Комрат. Также посетили мероприятие. Своими впечатлениями поделились с нами как местные жители, так и гости праздника. Yortu bir anılmış gün gagauzlarda. Bizdä var bir Hederlez, bir dä Kasım. Bizä teklif ettilär, bizim властьлär, участвовать edelim biz bu мероприятиеда. Biz pek sevindik, ani bizi çaardılar. Biz sevinmeliklän geldik. Getirdik biz burayı bizim bulgurumuzu, getirdik bizim burayı insannarımızı, angısı istedi büün burada erindä yapmaa, onun kendi imeesini, neyi var, neyi yok. Da görerim, ani hepsicii pek şen, hep довольны, hem dä pek bizim bulguru beendilär. Biz geldik büün bu yortuya bütün ayleylän görmää bizim, nicä gagauzlar geçirer kendi yortularını. Biz her yılın geleriz bu yortuya, çok severiz onu. Uşak pek beener bakmaa hayvannara. Пока я жду скачек, потому что я приехала сюда за этим. И мне больше всего понравилась каурма и брынза. Нет, я никогда не пробовала её. Понравилось? Да. Будешь ещё к нам приезжать? Да, буду. А с кем ты приехала? Я приехала с мамой моей и с моим другом. Я лично первый раз. Да. С Кишинёва, но сын заканчивал у нас молдо-турецкий лицей, поэтому чуть-чуть связаны по этой линии, да. Да, да, нам было интересно посмотреть. Ждём бегов. В музее побывали. Да, музей. Я мечтаю тоже стать художником и рисовать всяких животных. Я вообще очень люблю животных и рисование. Türkiye'den, İstanbul'dan geldik. Bayramınızı kutluyoruz. Organizasyon da çok güzel. Beğendik yani. Ne beendiniz? Ne sizä kalacek sizin aklınızda bizim bu bayramda? İnsanların güler yüzlülüğü, misafirperverliği kalacak. İmeklerdän tattınız mı? Tatmadık, yok, hiç tatmadık. Neçin? Yok, tokuz diyelim. Toksunuz. Siz kaç kişi geldiniz? Kaç, 200 kişi falan geldik. 200? Evet, Tarım Kongresi vardı, Uluslararası Tarım Kongresi vardı. O kapsamda geldik. Bugün gezi düzenlediler, o yüzden buraya geldik. Biz burada getirdik dä yaptık da burada, gözlemä yaptık. Ponçik yaptık, yımırta boyadık, kabaklı yaptık, bulgur yaptık. Çok erdän geldi musaafirlär burayı. Turţiyadan da geldilär, Pridnestrovyadan geldilär, Turţiyadan. Pek beendilär. Bizim bulguru, bizim bulguru hepsicii beendi. Tomay bulguru gibi hiç yok. Hederlez ölä bir büük yortu, angısı çekiler gagauzların taa evelki vakıtlardan, gagauzlardan çekiler. O ölä bir... Biz savaşêrız göstermää insannara, genç olannara, taa çoyuna, evelki adetleri, evelki rubaları görsünnär, nasıl ileri insan gezärdi. В этом году в специально обустроенной гастрономической зоне состоялись мастер-классы по изготовлению брынзы, каурмы, булгура, где гости смогли насладиться гагаузскими национальными блюдами, приготовленные по старинным народным рецептам. Провела мастер-классы сама глава автономии. Pavidlı, birazçık kızırtsın da kırmızı yapsın bizim bulguru. За день до этого мы готовим мясо. Булгур обязательно делается из внутренностей барашки. Сердце, желудок, почки и так далее. Мы всё отварили. У нас уже всё готово. Всё у нас мелко нарезано. У нас отварное мясо баранье, которое мы тоже мелко нарезаем и опускаем в казан. Мы его прожариваем, Анна Константиновна, и после этого мы добавляем булгур. Очень хочу, чтобы наши многоуважаемые послы в своих странах поделились таинствами приготовления нашего булгура, нашей брынзы, нашей холодной каурмы, и только хорошие, добрые слова говорили, и только хорошие новости о Гагаузии продвигали по всему миру. Всех рада поприветствовать, дорогие гости, угощайтесь. Мы, хозяева, гостеприимно вас принимаем и продолжаем наш праздник. Праздник Hederlez у гагаузов связан с представлениями о цикличном делении года на два сезона. От праздника Hederlez, День Святого Георгия, до празднования Касым, День Святого Дмитрия. Этот праздник всегда играл важную роль в экономической жизни гагаузского народа, так как считался началом нового скотоводческого сезона.